Nomor 27. Pemungutan suara lanjutan dapat direkomendasikan dalam hal terjadi berikut. A. Jumlah suara tidak sah melebihi jumlah suara sah. B. Jumlah pemilih yang hadir memberikan suara tidak mencapai 50%. C. Tidak ada calon yang memperoleh suara 50% atau lebih. D. Gangguan yang menyebabkan sebagian tahapan penyelenggaraan pemilu tidak dapat dilaksanakan. Jawaban yang benar adalah D. Gangguan yang menyebabkan sebagian tahapan penyelenggaraan pemilu tidak dapat dilaksanakan.